zag twee slakken, fietsbakplakken. Oh, dat was een wonder. Het was een wonder, boven wonder. Dat die slakken plakken konden. Hi, hi, hi. Ha, ha, ha. Ik stond erbij en ik keek ernaar. Ik zag twee bijen, kousen breien. Oh, dat was een wonder. Het was een wonder, boven wonder. Dat die bijen breien konden. Hi, hi, hi. Ha, ha, ha. Ik stond erbij en ik keek ernaar. Good so, ate. Very good. Yeah, put it back. Ay, one is fallen. One is fallen, ate. Can you pick it up, please? Yeah, thank you. I'll put it back. It's a baby turtle. You want another one? Numbers. Come here. What is that? It's number 5. Good so. Now, number 4. Good so. Number 3. Clowntje Piet heeft verdriet. Hij verdoet zijn kunstjes niet. And then, number 2. Geen stuk. Yeah, that's number 2. Good so. And the last one, 1. Good so. Very good. Yeah. Put it back again. Good so. And now, Woozle and Peep or the train? The train? No. Trains. Can you put them back now? Good so. It's a bus. Good so. It's a big one. Dat zij, geef dat kalfje maar aan mij. Nee, zei de koe. Another train. Nee, zei de koe. It was already good. Good so. And then small train. Zo gaat de molen, de molen, de molen. Zo Good so. gaat de molen. Small train. And then the last one, helicopter. Zo gaan de wikken, zo gaan de hartjes, de hartjes, de hartjes. Zo gaan de hartjes, Good so. Put it back again. zo Yeah, give it to mama. Hey, one is fallen, ate. Thank you. op een grote pad. Woozle and Peep now. Zakkenwater spelen Yeah. met een witte zak. Allebei de beentjes in de lucht. Zonnetje. Stille been ging toch Zonnetje. op die grote paddenstoel. Rood met witte stippen. Daar kwam vader Lampaard. Tante Peer. Moet dat stoeltje ook kapot? Spillebeen, schei uit.
Which one first? Woozle. You can do woozle. Good so. And then peep. Peep. Good so. And who is that? The wise plant. Good so. And then the cat. Good so. Yeah. Put it back again. Thank you. Now that's enough for a while, huh?